Berembe hukum dengan bini, dengan laki saq uwah ndaq berampesan wiq bian kance semamen, berampesan be unit julu silaq, mun ndeqman mandiq, taturi. Seneng te teleq buku tabungan tuah pire ratus jute. Seneng tiang pelinggih teleq dagangan telueq laloq, engkah seneng laguq ndeq tebau piaq bahagia. Kemben berkah tecabut siq Allah Taala, isiq gara-gara ndeq side demen dengah ulama dait ahli pekih. Wujud qidam baqa mukhalafatuhu lil hawadis qiyamuhu wahdaniyat ilmu hayat sama basar kalam qadirun muridun alimun hayyun sami'un basirun mud. Nggih, saq mustahil, silaq mulai. Aneh. Tangkaq deh tedoq. Ada. Asik mun Adam Idris jok Nabi dong niki. Adam hudus pana mumasalatu lil hawadis qiyamuhu ta'ala bi ghairihi ta'addudun ajazun karahatun jahlun mautun samamun umyun bukmun ajizan karihan jahilan mayitan asamma a'ma abkama. Aneh, saq mustahil ndeqman dait, astagfirullah. Nah, Ahlus Sunnah wal Jamaah wajibang tiang pelinggih apal saq wajib 20, mustahil 20, lantung dalil. Laguq lamun ndeqman tao, tamen dalem due kalimah syahadat. Asyhadu an la ilaha illallah, tame sipat Allah saq 40 sekeq, 20 wajib, 20 jaiz, mustahil, sekeq jaiz. Wa asyhadu anna Muhammadar Rasulullah, tamen sipat Nabi saq wajib empat, mustahil empat, jaiz sekeq. Dalil karing. Tang aturin, nggih. Sang de mauq araq-araq sekeq. Laun saq sempurne jaq mudah-mudahan arut kican kinyam sehat Al Mukarram Tuan Guru, amin. Ye, totoq temandes tiang jaq kalos-kalos song saq araq dasar-dasar, nggih. Konteq-konteq, dalil konteq-konteq, adeq side seru apal. Tang base retot, ndeq tang base bakan. Wujud araq Allah Ta'ala, mustahil yaq ndeq araq Allah Ta'ala. Ape siq tetandoqe baharu selapuq alam? Ape jari dalil manik Allah dalem Al-Qur'an? Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Qidam bejulu Allah Ta'ala, mustahil neaq muri Allah Ta'ala. Ape siq tetandoqe baharu selapuq? Ape jari dalil manik Allah dalem Al-Qur'an? Huwal awwal wal akhir. Noh. Baqo kekel Allah Ta'ala, mustahil neaq sede Allah Ta'ala. Ape siq tetandoqe baharu selapuq alam? Ape jari dalil manik Allah dalem Al-Qur'an? Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal ikram. Mukhalafa. No, tekan-tekan. Mukhalafatuhu lil hawa. Berlainan Allah Ta'ala dait selapuq pepiaqan. Mustahil neaq pade Allah Ta'ala. Apa siq tetandoq baharu alam, apa jari dalil manik Allah dalam al, napi dalil? Laisa kamitslihi syai'un. No kontek-kontek. Qiyamuhu ta'ala binafsihi. Nganjeng Allah Ta'ala mesaq-mesaq. Mustahil neaq nganjeng bedoe kance. Apa siq tetandoq baharu selapuq alam, apa jari dalil manik Allah dalam al, coba. Innallaha laghaniyun 'anil 'alamin. Aneh empat doang, mesaq doang lelah. Linggih daraq mele turut. No jamaah tu leq paling muri nyang ngomong be. Ite ojok atas ni bawaq lain biwih. Ite baharu ni, bahari. Ini nanti nyari. Lime doang tapal manggi pokok naraq mauq te. Dalil penting. Dalil nakli maupun dalil akli. Mbe kenan dalil akli, saq kena bahru selapuq alam. Mbe kenan dalil nakli, saq bersumber leq Quran dait hadis sahih, saq tebace baruq no. Berembe kire-kire? Lime bedapal niki wah top chair. Aran jaq wah toaq. Otak tuh error. Wah macem lain. Mbe persiapan puase, mbe tegae lowong, mbe ndeqman, error. Syukur bae saq demen berajah walaupun tuah lingsir. Alhamdulillah nggih. Mudahan ye sebab teraq Allah Taala reda mutamaq ojok surgen Allah. Amin. Lamun teandelang ibadah bunda ayahanda saq baruq hukum doang lueq demen dait te. Berembe hukum dengan bini, dengan laki saq uwah ndaq berampesan wiq bian kance semamen, berampesan be unit julu silaq, mun ndeqman mandiq, taturin side baruq isiq ariq dan. Ndi lueq saq ndeqman mandiq, bekelor. Lueq dengan ndeqman mandiq, terus mesare. Lueq dengan ndeqman mandiq, wah ndaq mesare, ndeqman mandiq, wah ndaq bekelor, padahal niki hukum makruh, Bapak. Laguq ite girang laloq tegaweq barang makruh. Bahkan araq basen ulama, lamun tegirang laloq bekelor, sendeqman temandiq wajib senamian, tedait isiq penyakit napi, penyakit miskin. Ie dait. Oh ie, jage ku aneh jujur. Ie jage ku girang kenyapah sendeqman ke anu coba mandiq unin. Ie basen ulama, tedait isiq penyakit miskin, ie basen. Tote len mete, ndeq iniq bae tekican araq. Selung jaq girang laloq de nyapah, ndeq deman mandiq. Mandiq ape kenan dengan? Ah, mandiq wajib. Ceket Bapak mandiq wajib jaq, mandiq wajib. Luar biasa. Nggih. Teajah tebaruq laguq alhamdulillah masih tegenem. Karena mangkin niki senamian, zaman-zaman mangkin niki wah ntaq tame dalem ramalan Rasulullah. Sayati zamanun ala ummati, lemaq en dateng sekeq mase, sekeq waktu, sekeq taun, sekeq zaman. Wa huwa yafirruna minal ulama wal fuqaha. Lueqan pade menghindar leq ulama dait ahli pekih. Bicara-bicara hukum pekih, sembahyang, wudu, suci, ngejis, haid, nipas. Aruh, ape tie jaq? Ie doang leq laeq wah kedengah, padahal ndeq ndait. Araq doang alasan, kelo jok bangket juluq, repot ko. Uiq, Sabtu saq tuin repot, Sabtu mangkin repot. Araq kejok to, araq dengan roah juluq. Pokok saq dendeq melinggih leq julun alim ulama. Pokok saq dendeq berajah ilmu fikih. Eraq en dateng basen Nabi. Wah ndaq dateng ambu-ambun mangkin. Fayabtalihumullah bisalasi baliyat. Lamun menu rue ne lemaq pade basen neneq, basen Nabi, eraq lamun menu ntan umat ko, Allah Taala ye ican ne bahle, telu bahle. Baliyat, bahle saq ndeq ketaon leq dateng. Baliyat saq keseluruhan pade terimaq. Mbe saq telu niki senamian? Yang pertama, fayarfa'ullahul barakata min kasbihim wa malihim. Neneq langsung yaq petelang berkah usaha dait harte. Lueq harte mauq, berkah ndeq naraq. Usaha lancar, berkah ndeq naraq. Lamun berkah ndeq naraq, ibarat teloq ndeq bedoe kemoneng. Dakaqn pire-pire terai teloq senamian, mun ndaraq kemoneng ndeq laku. Dakaqn pire-pire goreng side teloq laguq putiq doang ndaraq kemoneng, ndeq side semen suguhang temoe, berkah nuah ndeq naraq. Engkah side seneng laguq ndeq bau bahagia. Seneng teteleq gabah betingket-tingket tuleq sangkok. Seneng teteleq buku tabungan tuah pire ratus juta. Seneng tiang pelinggih teleq dagangan telueq laloq. Engkah seneng laguq ndeq bau piaq bahagia. Kemben berkah tecabut siq Allah Taala. Isiq gara-gara ndeq side demen dengah ulama dait ahli pekih. Coba naraq undangan jaq mangkin leq kepala desa. Ibu-ibu rumah tangga, unin undangan untuk besok hari kita akan pelatihan membuat kerajinan tangan seperti apa hoteh unin tu? Ah, napi? Ah, keta unin. Insya Allah jamaah tapun bih, enteh benteh telu berajah enteh. Alo mun ndeq berajah lemaq, apa langan meteh, selapuq pade lalo. Araq saq bumbaq, araq saq betian, araq sambil menyusu. Macem. Coba ngaji senamian, macem alasan, 2000 alasan. Kenyeke merampek, tedun jaq aing. Laguq waktu ndeq merampek, kenyeke jeloq gabah, nyeke ngerepot, sakit betis, sakit impung, salaq uni. Sakit betis, sakit impung, uni. Salaq taun tijoq. Ih, subhanallah. Laguq inget base Rasulullah, telu bahala yaq tebeng dengan senu. Pertama, tangkat langsung siq Neneq berkah apan, usaha dait harte. Oh iya, jaga sangkaq meni bicara jamaq-jamaq bunda ayahanda, berembe-rembe usaha ndeq ketinggin, berembe usaha, mun side ndeq bareng ngaji jaq, ndeq araq berkah, engkah side seneng laguq bahagia jaq ndeq naraq. Araq bedoe 1 juta, araq bedoe 100.000, laguq ndeq ketaon idap, siq seneng. Itulah yang dituntut oleh tiang pelungguh. Sebab niki hadirin rahimakumullah, mut mele seneng, aorang usaha dait harta benda, isiq ngaji, wah. Araq jaga mauq tepaham, araq jaq wah toaq, wikan ke Neneq. Pokok tengaji, wah. Laguq iya ngaji-ngaji nyerang kedengah doang, Tuan. Ndeq araq baik taun gak apa-apa, coba aneh. Ngaji wah silaq, masalah taun ndeq bareh Neneq bagi senamian. Wah Neneq wah ukur ruan otak masing-masing. Aran tuah toaq, syukur saq bewindang ulama bae silaq saq jelasang tentang ilmu fikih dan lainnya. Insya Allah harta dakan sekediq yaq nendot berkah. Alhamdulillah. Nomor kedua, yang tican bahala dengan senu, yusallitullah sultanan zalima. Selung-selung tican pimpinan zalim. Oleh kadus RT terus tekican dengan zalim. Dengan pebesuh diq doang, dengan runguq diq doang, tican siq Neneq. Dendeq side salahang pimpinan, dendeq side salahang saq jari napi, pimpinan pemerintah te, salahang diq. Oh, iya mbok tebeng siq Neneq. Selung gubuk seni ndeq naraq girang demen ngaji. Ndeq naraq girang man demen maraq niki-niki. Enggak enton demen wah bicara ampet, bicara katik sate jaq demen. Bicara nu, kelebeten. Nah, iya saq tican siq Allah Taala pimpinan saq zalim. Lalu yang ketiga, ini yang paling bahaya. Rasulullah bemanik, "Yakhruju minad dunya bighairi iman." Lemaq yan sugul leq dunia ojok to leq alam kubur bighairi iman. Laguq ndeq bedoe iman. Nauzubillah min zalik. Mati dalam keadaan su'ul khatimah. Oh, gamaq bunda ayahanda lamun mati su'ul khatimah, ndaraq kenen tuah irup pire puluh taun. Beribadah temisal. Wah tejaga pacu jaga, laguq iman tiang pelungguh ndeq naraq jauq temate, semakan ndeq naraq kenen tirup, rugi lacur sebelo-belo ndeq niniq mentelah. Nah, iya saq parapang, sangkaq meni be bunda ayahanda nggih, dendeq side pileq laloq meniki, dendeq side kalai siq saq lain-lain, pokok dateng jadwal pengajian, ek ngaji julu ampir sejam. Ndeq sampe 2 jam ngaji, paling sejam, sejam setengah paling oneq. Ndeq bau dengan nyampeang 2 jam kembeq lelah nenah muni Tuan Guru side. Laguq la ilaha illallah araq doang alasan. Silaq senamian debanding. Araq dengan berusaha oleq kelemaq, peteng lalo, peteng nuleq. Laguq ngaji ndeq luah, de coba, banding-banding, de keterutuk ya ampuq. Berembe ketenang irup, ndeq ini tenang. Maraq idap ndeq bedoe doang, maraq idap nuq teburu-buru siq tuntutan doang. Ya ampun, lalo peteng, uleq bareh peteng. Ketenangan ndeq naraq, enggak jadi tenang, tirem. Demen ngasah, malik kepikiran jok harte saq boyaq seno. Ndeq ndait tiang pelungguh senamian, lamun tebareng isiq ngaji, kediq maupun lueq harte, Allah Taala ican seneng, tepeles malik tegenti, tentuk malik isiq bahagia. Subhanallah. Sangkaq de girang be ngaji sampai mate, nggih, amin. Girang wah, girang wah. Dendeq tebengaq lemaq. Saq ninan berusaha, saq mamen berusaha. Laguq semendaq benang begejuh. Saq nina berusaha, saq mama berusaha. Laguq anak ndeq niniq mati-mati, kebengel-bengel bija jari. Mun tesuruq nonton. Ini tungke angke inaq nendah. Perenan ke montor leq julun mamiq bapa nendah. Dendeq sida salahan Allah, dendeq sida salahan kanak. Malik. Wa fi anfusikum afala tubsirun. Karena sekali teleq diq lin pelai. Mungkin aku jaga sebenarnya ni jauh leq Allah. Sementara saq nini neneq doang ngatur. Pire noneq neneq, eh kanak harus tunduk leq amai. Jadi manusia tunduk. Eh kanak harus pacu taat leq amai. Wajib jadi dengan manusia taat. Lamun neneq kayunan jadi taat. Laguq berembe ten tiaq ngiring kayun neneq, lamun ndeq rapet jok neneq. Berembe ten rapet, depati be perintah neneq. Neneq suruq tengaji. Napi dalil? Yarfa'illahul ladzina amanu minkum walladzina utul ilma darajat. Kangkat derajat. Oh, panjak aku saq bedoe ilmu. Berarti ia jadi dalil bahwa tiang pelungguh tesuruq sida lumbar ngaji. Mun sida paran ndeq wajib ngaji. Mun paran ndeq wajib, sunat. Mun araq sempat jaq tengaji, mun ndaq sempat ndeq ngaji, iya base lebih teparan anu sunat, padahal ngaji pade kewajib maraq sembahyang, pade kewajib maraq puase. Berembe kire-kire, paham nggih? Nah, tetulak malik mangkin bahas sifat 20. Saq mustahil mun araq tao, tang aturin tepire kano kepeng tang de. Satu suah enggak, iya jaga dua mun ndeq karo belah niki hilaq. Sai tao sifat saq mustahil dapal 20 langsung karo belah. Tiang? Dangkat ni. Tiang? Ndeq tangeman buka ya amplop ni, ono, tang tebeng wi. Oh, lueq ruan niki. Balik kejaq kurang sejuta niki. Hilaq. Hilaq. Ndeq demen dai teh. Juk, ndeq dapet ajaq-ajaq niki jujur deh. Tentu jamaah bini ndeq demen dai teh. Yah, berembe nok kampung ndeq demen dai kena. Astagfirullahalazim. Hudus. Adam basende. Adam basende. A lime dong. Adam. Hudus. Pana. Ndeq kena pacok endah. Pana. Mumasalatu lil hawadis. Qiyamuhu ta'ala bi ghairihi. Nah, lime bae. Maq Sabtu murid lime, demen sebulan cukup wah. Mangkin saq wajib malik napi? Saq wajib malik lime tang aturin delantong dalil. Demen sedait mangkin lemaq ngone-ngone, dait deke wah. Coba, saq lime baruq, Adam, hudus, due, Adam, hudus, pana, mumasalatu lil hawadis, qiyamuhu ta'ala bi ghairihi. Adam, hudus, pana. Adam, hudus, pana. Silaq mulai. Adam. Aneh, kan apal deke. Mumasalatu lil hawadis. Udah beleq-beleq. Mumasalatu lil hawadis. Mumasalatu lil hawadis. Qiyamuhu ta'ala bi ghairihi. Coba ulang. Mumasalatu lil, mulai ni. Nggih, qiyamuhu ta'ala bi ghairihi. Lemaq jaq dekoloq papan, adeq saq ru tao jamaah bini ni. De gratis sange buku, de gratis sange atom, de suruq nulis. Berembeh geran tulisan adepen. Madeq maruan cakar ayam, ya, gitu. Alif bawaq badeq len tulis. Menun dan tulis alif. Mumparan saq bedaos-daos ketan nu. Alhamdulillah, laguq syukur, seneng tang sebenar saq serioq, saq napi teleq pelinggih de lingsir-lingsir masih pacu ngaji. Maraq kelingsir pelungguh de mularo, ipuh te bale bae, laguq ternyata luar biasa. Nggih. Mbe ruan niki mangkin sanget getih de mele tapal saq lime. Tiang bejulu Adam, hudus, pana. Silaq. Ampuq silaq. Nah, saq bareh leq saq uwah. Saq uwah taoq, ie tuleq nggih. Saq ndeqman jaq, pokok ndeq, ndeq uwah. Setuju ndeq? Setuju? Ah, bagus. Maraq taoq, ie uleq bejulu, saq ndeqman, ndoq tu. Adam hudus fana. Adam hudus fana. Mumasalatu lil hawadis. Mumasalatu lil hawadis. Qiyamuhu ta'ala bi ghairihi. No, silaq makaliman, silaq. Adam mumasalatu lil hawadis qiyamuhu ta'ala. Ah, luar biasa. Terus saq wajib lantung dalil. Wujud arti naraq. Dalil, Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Coba silaq. Wujud artin araq. Dalil terus, Allahul ladzi la ilaha illa huwal. Dong ayat kursi lain tutu. Allahu Akbar. Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Ayat kursi dong lain tutu. Allahul ladzi la ilaha. Ayo, bagus. Qidam artin julu, coba silaq. Qidam artin bejulu. Dalil, huwal awwalu wal akhir. Silaq. Qidam artin bejulu. Dalil, huwal awwalu wal akhir. Niki bae murid neneq, insyaallah bedoe pahala, Bu Bapak. Qidam bejulu, dalil huwal awwalu wal akhir. Wujud araq, dalil Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma baina. Berembe kira-kira? Dua wah dendeq lueq laloq. Ni doang dua lueq kerut semangat ruan. Ndeq neman masih. Wujud arti naraq. Dalil Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma baina. Qidam artin bejulu. Dalil huwal awwalu wal. Ah, cakep. Berembe, berembe. Mangkin sembarang taoq kan tuleq, saq ndeqman tendo. Ah, ranjak sepakatan baru nggih. Dendeq dinde-inde lo meneq endah jaq. Mu inde-inde mu telang sama sekali. Wujud arti naraq, dalil Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Qidam artin bejulu, dalil huwal awwal wal akhir. Alhamdulillah. Berembe. Nah, saq lime mustahil baruq sampun. Adam, hudus, fana, mumasalatu lil hawadis, qiyamuhu ta'ala bi ghairihi. Lemaq dalil mu lueq laloq ndeq side apal. Nggih? Demen side dengah nyanyian saq oneq julu no. Demen doang laguq ndeq tao. Karena sekali, bagus. Masih waktu untuk kareng 11 menit. Wujud, dah turut dah. Wujud araq Allah Ta'ala, mustahil ya ndeq araq Allah Ta'ala. Apa siq tetando baharu selapuq alam? Apa jari dalil manik Allah dalam Al? Bagus. Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma baina. Nah, terus qidam bejulu Allah Ta'ala, mustahil neaq muri Allah Ta'ala. selapuq alam. Apa jari dalil manik Allah dalam Al-Qur'an? Huwal awwal wal akhir. Noh, kan dait deke. Terus baqo. Baqo kekal Allah Ta'ala, mustahil neaq sede Allah Ta'ala. Apa siq tetando ebah selapuq alam? Apa jari dalil manik Allah? Alhamdulillah. Terus, wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal. Saq keempat, mukhalafatuhu lil, berlainan Allah Ta'ala dait selapuq pepiaqan, mustahil neaq pade Allah Ta'ala. Apa siq tetando baharu selapuq alam? Apa jari dalil manik Allah dalam Al-Qur'an? Lanjut. Laisa kamitslihi syai'un. Iya senjata sekarat, basen ulama tauhid. Lamun side wah taon dalil, lemaq datengen setan niki maraq ruan sai saq taoq side paling kangen. Araq guru taoq side paling kangen, ie enten dateng atas otak. Anak bije paling tunah de paling kangen nu, ie enten berue setan senu. Laguq lamun side wah haji tentang napi mukhalafatul hawadis, basen ulama tauhid, langsung muni aten tekene, "Laisa kamitslihi syai'un." Neneq ndeq naraq kancan pade. Maka insyaallah bertauhid, beriman temate. Iya hikmah lamun pelajarin ilmu tentang tauhid, sifat wajib bagi Allah dan mustahil, lengkap lantung dalil tentang tak kontek-kontek. Ya ampun, perlu gati pelinggih dapan deh. Laguq baruq nempat bae wah ndaq pineng. Apa jaga ite? Allah, Allah jaq cerite. Terus, terus saq empat silaq. Muhala baruq napi dalil? Laisa kamitslihi. Hebat. Lamun wujud, Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma baina. Lamun kidang, huwal awwalu wal akhir. Lamun baqo, wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal. Araq batur tang leq Kembang Kuning. Mun ndeq tao ngerayu, muye siq ngerayu. Demen midang sejulun sekitar taun 93. Assalamualaikum. Waalaikumsalam. Aneh dateng deh kakak dateng. Tedoq ndeq tao ngerayu. Sepi. Ape unin dengan ngerayu ndeq tao, baruq merajah midang. Sangkaq lo sifat wajib siq ngerayu. Wujud, araq angen keleq kamu. Kidam, bejulung berangen aku siq kamu. Baqo tetep kendeq kepindah-pindah angen keleq kamu. Mukhalafatul hawadis, mulan bede angen keleq kamu di dengan lain. Uni, qiyamuhu ta'ala binafsi, mesaq kerasa meni lalo ndang keberangen. Iya, jadi ngerayu. Tiang pelungguh jadi tengerayu, isiq tetarik rahmat Allah. Keseneng neneq saq tebacang dalil. Keseneng neneq saq sebut sifat. Kegembiraan neneq ketaon karan dalil dan kaku araq base neneq. Aneh jaq. Ha, berembe ibu niki ngemus doang, ngemus saq tao ape ngemus ndeqman? Bareh doang tetes. Lamun aru uleq jaq berarti ceket deh. Lamun side ndoq sampai asar berarti ndeq tao. Coba. Temalik, malik, temalik adeq saq araq mareq nggih. Nggih. Wujud araq Allah Ta'ala, mustahil ya ndeq araq. Ape siq tetan ebah Manik Allah dalam Al-Quran. Terus, Allahul ladzi khalaqas samawati wal arda wa ma bainahuma. Nah, terus kidam. Kidam bejulu Allah Ta'ala. Mustahil nea muri Allah Ta'ala. Apa siq tetandoq baharu selapuq? Apa jari dalil manik dalam Al-Quran? Langsung, huwal awwal wal akhir. Nu modok niki jaq. Coba, huwal awwal wal. Coba silakan sekali. Laun de boyaq leq Quran. Terus, bakoq, kare sekeq. Bakoq kekel Allah Ta'ala. Mustahil neaq sede Allah Ta'ala. Apa siq tetandoq baharu selapuq alam? Apa jari dalil manik dalam Al-Quran? Sila. Wa yabqa wajhu rabbika dzul jalali wal. Nah, telu tang singketan deh. Mudah-mudahan seapal adeq saq araq hasil tang dateng jok deriki bicara ilmu tauhid laguq saq bawot-bawot. Kebetulan ie tican tang siq panitia baruq akan membicarakan ilmu tauhid muleger tang ie doq bakat tang laguq tecoba-coba sesuai dengan kemampuan. Mudahan side saq bau jauq niki nggih. Belo keterangan, mbe ton tekoloq, mbe lintame, pembagian apa lintame, apa toq tamalang, berembe wujudne terus belo. Laguq tiang ndeq tang buki taoq. Engkah-engkah tapal sipat wajib penjuluq. Lemaq sekediq-kediq perajahin berembe enten tamalang. Nggih? No. Mangkin niki bulan Sya'ban. Bulan Sya'ban sampun pelinggih tejelasang bahwa taek mangkin gaji tiang pelungguh leq Allah Ta'ala pira 700. Aneh mu kejogang doh mangkin ni ndeq gawe solah jaq 700. Sawin julun win 70. Deboyaq laun leq kitab 70. Mangkin demin tanggal 1 bulan Sya'ban, menurut kalender mangkin tanggal 2 bulan Sya'ban. Demin telep jelo bulan Sya'ban, langsung tepetaek amal panjak niki berjumlah balesan 700 kali lipat. Andin pelinggih ngaji mangkin senilain kancen 700 kali ngaji. Andin tiang pelungguh mangkin solat jamaah senilai pokok mangkin jaq, ie toq dengan panen pahala mulai. Sangkaq senamian, saq paling sunat-sunat yaq tegawe leq bulan Sya'ban niki antara lainnya adalah puasa sunat. Sawian puasa sunat, mangkin puasa sunat. Rasulullah basa Siti Aisyah, lamun dateng bulan Sya'ban, cuma ndeq sebulan dong ten puasa. Ie jari dalil bahwa ndeq tekanggo puasa sunat sebulan-bulan Sya'ban dakat pacu-pacu. Cuma lamun tengadaq jaq silaq. Berembe tente paling tidaklah setengahnya. 15 jelo jaga, 14 jelo jaga, laguq lamun ndeq bau, kendeq sampe ndeq sejelo doang. Sahabat Nabi laeq aran Nabi, sahabat Nabi aran Sauban. Sauban niki pegenti Anas bin Malik. Anas bin Malik jari pelayan Nabi 10 taun. Demen wah mantuk Anas bin Malik tegenti siq Sauban. Sauban niki iring Rasulullah sallallahu alaihi wasallam lampaq-lampaq mun Nabi, mun panggihin, mun Nabi niki dait kubur, langsung Rasulullah sallallahu alaihi wasallam besermin nangis. Demen wah nangis, langsung nongaq. Demen wah nongaq tuh bedoa. Bingung sahabat saq lain. Bareh betuan doang leq Nabi apa araq. Rasulullah, napi jaq araq baruq leq kubur senu selunglung side nangis? Langsung malik side bedoa. Oh, gamaq. Selapuq isin kubur senu basen Nabi, selapuq yu'azzibunahum, kenyeke terimaq siksa leq Allah Ta'ala. Laguq demen kuah endeng ampun maap leq Allah Ta'ala, tunas ampun maap, Allahummaghfir lahum warhamhum, Selapuq mbe tangkat siksa. Ya Sauban, basen Nabi, oh gamaq Sauban. Ande-ande ni yaq selapuq isin kubur seni puase sejelo doang leq bulan Sya'ban, ma yu'azzibuhum fi kuburihim, ndeqne dait temu temah siksa kubur leq dalem kubur. Pokokn puase araq sejelo doang bulan Sya'ban. Ane menu kemandin bulan Sya'ban senamian. Sang bareh, sang lemaq aru jage tete mate ibu bapaq. Sementara dosa salaq masih lueq. Kebagusan araq sekediq, pasti mungkin dait siksa kubur. Berembe tente, silaq beperiak kediq tenggih. Teperiakang kediq, dendeq periak dengan juluq, periakang kediq. Berembe tente, de pesakit bae adeq saq mampu gamaq puase mana sejelo selama bulan Sa'ban. Sang Senen jage tong sang lemaq aru de mulai, silaq aku puase sunat bulan Sa'ban karena Allah. Selesai. Berembe kira-kira? Sanggup jemaah tapun? Insya Allah. Nggih. Ya hikmah makin niki. Namu pas makin jam 12.30, Bu Bapak. Eto nekah tengaji juluq nggih. Mudah-mudahan searaq napi manfaat hadir tiang niki dait mudahan searaq berkah nggih. Walaupun saq sekedar-kedar tentang matur baruq, enggak neren ilmu pengetahuan tang nggih. Mula tang aturin pelungguh de tentang napi aran angkat ime saq leq dalem sembahyang. Walaupun sunat laguq lueq saq recep laloq enten angkat ime. Hei, begoh jamaq, maruan dengan ampet napah kejaga. Jari mbe to sunat angkat ime, berembe potongan ime tu waktu saq takbir, apakah ripet, apakah ngangaan sekediq, waktu saq lepas ime leq to jengku, apakah yaq meniki atau meniki, waktu lepas ime jari lueq gati. Pituq care ente pasang atau ime niki aran saq renggang, aran saq meniki. Laguq insyaallah, mudahan pada panjang umur senamian, lemaq lamun tiang tican malik kesempatan isiq panitia, tu tetang matur. Sehingga ibadah niki mudahan saq jari lebih solah berkat saq ngirang majelis girang ngaji, insyaallah nggih. Nah, nggih, dawek mut ngiring tutup siq doa. Mudah-mudahan pengiringan niki berkah. Mudahan tepanjang umur, mudahan tican terobok sehat siq Allah Taala, mudahan temurahan rezeki halal barakah, mudahan istiqamah dalam taat, mudahan pada beri husnul khatimah. Amin. Ila hadratin Nabi Mustafa Muhammadin sallallahu alaihi wasallam wa ala alihi. Al-Fatihah. Bismillahirrahmanirrahim. Wa iyyaka nasta'in. Ihdinas siratal ladzina.